twifuza kumenya icyo mwisunze kugira ngo umushinge ayo mahera abadandaza muri ayo masoko bariko barahishwa. Icyo kibazo babajije nyakubahwa umushikiranganji byajejwe n'ubutunzi. Yaributse ibikorwa twakoreye hamwe hano nyine muri ino nyubakwa ino ngoro kijyanye no kwegeranya uburyo bwose bushoboka buja mu kigega cya leta. Ibuka yuko tuba turaraba amafaranga leta ikeneye kugira ngo dushobore gutunganiriza abenegihugu tugatunganya igihugu neza. Ibuka yuko twasanga igihugu gikeneye amafaranga menshi cyane, mugabo tugasanga hariho amwe ategerezwa kuja mu kigega cya leta mugabo atariko arinjira mu kigega cya leta. Ari muri iyo ntumbero rero twari tuti ahantu hose hakenewe ko amafaranga agere mu kigega cya leta tuyegeranye ku buryo bwose ishoboka kugira ngo aje mu kigega cya leta. Iyo ntumbero rero gutegura ibwirizwa rigenga amafaranga turakoresha umwaka twashyizeho n'ingingo y'uko inyubako zose z'ubudandaji leta yubatse ata umuntu ushobora kuyipangisha, ahubwo abazipanze abazikose bokotera leta. Imbere yabo rero turavyibuka ko habanje kuba ingendo zitandukanye mu Umushikiranganji bw'intwaro hagati mu gihugu, ukagera kuri amasoko amwe tugasanga hariyo abantu bakotesheje ibibanza ku mafaranga menshi, mugasanga abariko barabikoreramwo sibo ababironse barayikotesheje mugabo bagatanga amafaranga menshi y'ikize mu makomine no muri meri. Rero tugeze muri leta twabifata yuko izo nyubakwa zose yubatse ku buryo bwayo cyangwa ku buryo bw'abafashanya na leta mu by'ubutunzi ari leta zipangisha amahera atozwa kandi n'ikigega ikigo kijejwe kwegeranya ubutunzi bwose buri mu kigega cya leta, hanyuma hanyuma tukabura araja mu makomine gutema n'ajaja mu kigega cya leta rusange. Rero haraba amatohoza imbere hari mu kwezi kwa kane kwa gatanu hari amatohoza ube yaragiye mu masoko atari make yavumera yakamenge ya Bujumbura yose yazunguka yabaza abantu bariko barahakorera, baca basanga mu isoko rya Vumera ibibanza bihari bingana n'ibihumbi 2,619, 1,950 bipangishije. Mvuga ababironse sibo babikoreramwo n'abandi babironse baca bipangisha. Nuvuga 75% y'ibibanza byariko byadandarizwamo mu isoko rya Vumera byabipanzwe n'abantu bapangiye abandi, bagaca batura amafaranga bapanze ari hagati abo bapanze amafaranga basanga ari hagati y'Amajana 600 n'Amajana 450. Mugabo amafaranga atangwa muri meri ari hagati y'ibihumbi 110 n'ibihumbi biri munsi ya 15. Murumva rero yuko ayo mafaranga rero ari hagati yayo bari muri meri nayo arihwa abo bantu hanze ko kuri gatanu niyo yuko amafaranga aja mu mfuko kandi ari isoko yubatswe na leta. Rero twafatiye rero turavye ibiciro by'isoko no mu Kamenge nicyo kimwe naho nyene hari ibibanza $2,269 bidandarizwamo 1,500 gato byabipangishijwe n'abantu. Ubwo ababironse so byadandarizamo babironse bacayipangisha abandi, aho nyine gushika 45% by'ibibanza birakangishijwe. Nuko rero tuko turabiha kubyumvira muri leta gutegura no kubwirizwa hacyafashwe ingingo y'uko mu masoko yose yo mu gihugu ibibanza byo mu masoko yubatswe na leta bigaruka mu ya leta, hanyuma bigashyirwa bikoteshwa na leta nyene,
hanyuma tugafatira kuri icyo giciro cyo ku isoko uvuga icyari ku majana atandatu bikaba amajana atandatu nyene icyari ku majana ane mirongo itanu bikaba amajana ane mirongo itanu nyene ayo akaba ariyo aca yinjira mu kigega cya leta hanyuma amajana ane mirongo itanu tugaca dukura ko 10% ko mu 45 bikaba ibice bija muri mbere cyangwa muri komine kuko nk'icyo gipanze cyari gipangishije ku majana ane mirongo itanu wasanga umuntu ari hamuri imbere y'ibiciro bitanu mugugu ufashe 10% aja muri mbere y'ibiciro bitanu ayasigaye ibihumbi amajana ane akaja mu kigega rusange nuko rero twakoze rero cyari gifashe nibyo twafatiye ko abo byateye ikibazo ni abo 25% bakorera mu bibanza bari baronse uko wasanga aho hapangishijwe 600 hariho uri hafi 100 cyangwa munsi gato ari hamwe imbere mugabo ruhande yiwe hariho upanze ku 600 rero kugira ngo turinganize kuri ibibanza byose ko byose ari bya leta kandi n'igihugu bose ari bamwe bafite uburenganzira bumwe bivuga yuko muri quartier iri mu bibanza bipangishije 600 bose bakaza gupanga 600 nyine aba yinjira mu kigega abadandaza kumwe byatwanganisha akanzu amajana 50 muri iyo quartier bose bakariha nyine hari amajana 2 uko nyine ubwo baragabuye amakartier isoko bagiye baraba chaque quartier aho ibiciro bigeze niyo nuko twagiye tubifata rero kugira ngo abantu badandaze kugira rumwe nta concurrence ya kowe udandaza kwanza amajana 6 ubona akadandaza ari mu 15 n'umwe w'umudandaza kugira umugani ni urufatiro twafatiye ko rero ako cyane cyane dushigikiye kuri mu mbere y'uko amafaranga yose aja mu kigega cya leta kugira ngo tubone yuko ibintu bisabwa mu gihugu byinshi cyane kandi bose barabibona n'ibintu barabibona kugira ngo ushobore gukwirakwiza amazi mu gihugu ushobore gusubiramo amabarabara muri yose yononekaye kugira ngo leta ishobore kubaka amashuri mubona abana bicaranako kugira ngo dushobore gukwiza umuyagankuba mu gihugu mubona udakwiye urumva yuko leta itegerezwa kuba ifise ingufu zikwiye n'uburyo bwo kugira ngo ibintu bishoboke